Murwiri wa giti kia ubunge Igembe South Mithika Mwenda Mzalendo noritie asiasa bangi baria bakurwira giti kia ubunge kumugwata mbaru gukiria ayuthi. Akaira kagita karia gucemanite na ayuthi kiri kwonania biewa biao, Mzalendo akiaria nameneretie mubunge John Paul Mwirigi akiuga ati natejanirie ayuthi, akiuga ati kinya atibatethagia gukiria biewa biao na kuri na mbeca cia kung'ana cia CDF. Dennis Mugendi na gutwacio. Na vijana. Abanganiritie antu babethi ba wandi iji ya Maua mashindano ja wini nyuma ya kuthithia jangi wandine ingi cia gicigo giki kia Igembe South. Muriri ubunge Mzalendo Mwenda Mithika. Mzalendo power! Arira baria bagucindana nawe ni babatiritwe kinya bo igutetheria mibango iji yawe, niuntu ni mibango imiega kenda uturo bwa antu babethi babaingi bwagira na bukira. Agenda ya Mzalendo ni upromote youth. Na youth iyi no icreate kinya jobs iria ciurite, ana baa bena potential inene muno. Kwou ka nkwalika kinya baria tucindana nabo, beeye tugwatanire, nontu binditite ibia Mzalendo bia kiondo. Nawe kiri mubunge uria akaririte giti John Paul Mwirigi, Mzalendo ariathira ati CDF ni ithairwa iri na mbeca inyingi cia gutethia antu babethi, indi uti mubango no jumwe jwathithua jwa kubatethia. Muntu aritite biake bia kiondo, kwina au obisi ya CDF witwelekene nio au. Kwina muntu uroria akuo, ukiomuria kethira youth inthuki yoo ni mbi yethacia kana be thina, atiumba ukwira. Ni uma kana ni urongo? Ni wa nthuki yoo, lakini kuuma ari ubakurukia, we naulirwe ibo, na ika nkwenda umwona, it doesn't take a lot of money. Itiendekaa mbia inyingi muno, yendekaa intu kikai na goodwill na muntu ukwenda utethia. Koguo nkwenda kwira youth ya Igembe, ndienda kuroma babwi kuuma riria ndambiririe, kuuma buri utewe i mutano uyu, mwanka ntuku cia muthia, mwanka mbakikishe bukinya aria bukwenda. Na wiritiri ta buu kiri akari ariuga nibu bwatumire kinya araewa tigiti ya kiama kia Jubilee na kuregana na uria bacindanaga nawe. Loi! Kwi muntu ugwibwa kwi ukuthiurunka akiuga na aracunirwe tigiti? Kwi ukuthiurunka akiuga na aracunirwe tigiti? Ka nkwenda umwira atiri, tigiti itari ikweyanwa na yeeyanawa i kiama kia Jubilee. Ukethira uwe nwetire River Road, utikumea Nairobi, weta waura antu a wita obisi ya Jubilee, wetira River Road, weta onenkerwa, obwithirua ukoni ng'i ukonwa mbia ciaku ukirwa i tigiti ya Jubilee. Ita nawe uria wanenkere mbeca, ocokerie mbeca ciaku. Na tigiti ya Jubilee itacunanwa, ka yeeyanirwe kialali, parameters ciatumirwe iria ibati utumirwa, kenda Mzalendo onekanwe the most credible candidate o Jubilee Igembe South. Ringira Yesu rwe na bwoka muntu uri ao, kenda ona uma bwa Mwathani bukurungama. Kwou nende ki mutano ucio ora, ka nkwenda umwira atiri, nontu uwe itwacindana, na itwacindana na ucindwa. Uwe coka nyuma ya Mzalendo, twakwetheria ura bangi bethairua kethira nukwenda turitanira ngui, nontu twinthe twari ba kiama kia Jubilee. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.